Haluukkut, Qanoruumi sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatittaalaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Politikkillu silarsuaanniit aallarniuteqariarta. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerat naammassisimalerpoq. Inatsit nutaat akuerineqarput allat kinguartinneqartut. Siunnersuutigineqartunilu meeqqat ikorfartorneqarnissaannut inatsit akuersissutigineqartunut pingaarnernut ilaavoq, taannalu meeqqat pisinnaatitaaffiinik pitsaanerulersitsissaaq. Tamatuma saniatigut innarluutillit oqaaseqartartussaat imaanilu avatangiisit illersorneqarnissaannut tunngasoq akuersissutigineqartunut ilaapput. Siunnersuutigineqartulli ilaat kinguartinneqarput. Sullivinni avatangiisinut oqartussaaffiup nunatsinniit akisussaaffigineqalernissaanut inatsit siunnersuutaasoq inatsillu pisortat namminersortullu suliffeqarfiutaasa sungiusaammik sulisoqarnerulernissaannik kinguneqartussaq aamma kinguartinneqartunut ilaapput. Inatsisartut upernaaq manna ataatsimiinnertik assigiinngitsunik nalilersorpaat, atagulu naliliisut tunngavilersuutaallu tusagaqarfiginariartigit. Siarngup uuma sianertinnerisa 27-issaat upernaaq manna naggataagallartumik ullaap tungaa tusaasinnaavarput. Politikkikkullu oqaaseqartartut partiinit assigiinngitsuneersut ataatsimiinneq pillugu nalilersuisippavut. Karakteri annerpaaq A-julluni, minnerpaarlu F-iulluni. Partiillu oqaaseqartartuisa taama karakteriliinerminnut ukua tunngavilersuutigaat. Upernaaq manna ataatsimiinnitsinni Siumuminngaanniit ataatsimoorluarnerput iluarisimaarpara. Imaat taamaalilluta inuiaqatigiinnit angusassat pitsaasut aqqutissiuunneranut ataatsimoornerput iluarisimaarlugu aamma uanga karakterilissavara. Partiillu naalakkersuisuutitaqartup angisuup aappaata Inuit Ataqatigiit ataatsimiinneq aamma naammagisimaarpaat, pitsaanerusinnaavorli. Aaqqissuusseqqinnerit annertuut suliarineqartussatut nalunaarutigineqaqattaarnerit tunngavigalugit, siunnersuutit ilaat imaattorput. Siunnersuutit ilaat unitsinneqartariaqartarput. Tassuunalu immaqa ataqatigiissaarneqarsinnaamanerusariaqaraluartut. Siunnersuutit, Inatsisartut siunnersuutaat aammalu Naalakkersuisut siunniussaannut eqqarsaatigalugit. Isumaqarpunga naatsumik oqaatigalugu upernaakkut ataatsimiinneq pitsaasoq ingerlassimallutigu. Naalakkersuisuutitaqartuneersut pingajuata Partii Naleqqap ataatsimiinneq IA-tulli naammagisimaartigaat. Isumaqarpunga Inatsisartuni ilaasortat siunnersuutaat, siunnersuutaasa Inatsisartunut oqallittarnernut anguniartarnerit pitsaanerusariaqartut. Katersuunneq tukassimasutut aamma nalilerneqarpoq. Aallartinnerani assigiinngitsutigut qaqitsisaqattaaqqissimavut, kinguartiterisaqattaarsimavut, upernaamut pisussat ukiamut kinguarteqattaarneqarsimapput. Taassuma saniatigut aamma ataatsimiititaliani inissitsiternerit ippassaq aamma allanngortiterneqaqqipput. Taamaammat tukattorujussuuvoq aammalu suleriuseq tukattut isigalugu. Illuatungiliuttulli tamarmik karakterilutsitsinngillat. Pitsaaliisinnaagaluarpoq ataatsimiinneq, illuatungiliuttut imaattoq isumaat aamma tusarniarneqarsinnaanera eqqarsaatigalugu. Inatsisartut upernaaq manna ataatsimiinnerminni oqaluuserisassat 80-it oqaluuseraat meeqqalli ikorfartorneqarnissaannut inatsit innarluutillit oqaaseqartartussaat oqaatsit allallu pingaarutillu upernaaq manna oqallisigineqaraluartut Vittus Qujaukitsup FN-imut naammagittaalliutaa tunngaviusumik inatsisit pillugu isumalioqatigiissitap suliassaata nalornissutaanera Siumullu iluani aaqqiaginnginneq oqallinnermi initungaatsiarpoq. Politikkikkut naliliisartoq Aqqaluk Lynge Qanoruumi pingasunngormat sammisamut tunngatillugu pulaartoraarput. Inatsisartuni upernaakkut ataatsimiinneq ilaasortat namminneerlutik nalilereerpaat. Politikkikkulli naliliisartoq qanoq nalilersinnaaneraa aperineqarami ima akivoq. Tassa taakkua naliliinerat ajunngillat tamarmik soorunami aamma namminneq peqataaffigigakku, kisianni uatsinnut tusarnaartunut aammalu alaatsinaattunut immaqa allat avataani pisut initunerusimapput uani Inatsisartut ataatsimiinnerani nalaani pisuni. Tassa taakkua aatsaannguaq aamma taasakka inituutut tassa nalilerpatit. Aap, tassa taakkorpiaapput aallaaviusut, pingaartumik toqqissisimasumik Inatsisartut ataatsimiinnissaat, kiisalu aamma Naalakkersuisut siulittaasuat aammalu Inatsisartut siulittaasuat aamma suleqatigilluarnissaat aamma tassani apeqqutaalluinnarpoq uani ingerlatsinermi. Tassa taakkua imaat Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinneranni immaqa eqqartugassat avataatigut pisut taakku inituunerisimanerat qanoq kinguneqarpa? Tassami Naalakkersuisuni aamma allannguisoqarpoq, aammalu assigiinngitsutigut tusartuarlutigu imaat Siumup iluani ajornartorsiut pingaartumik uani Naalakkersuisut siulittaasuunut tunngassuteqartoq aamma Siumumut siulittaasuunera pillugu, kisiannili aamma takkuttartut ukuupput Inatsisartut siulittaasuat aamma tamakkununnga pisunut erseqqissumik akuleruttarnerat taanna toqqissisimanngissutsit ilagisinnaavaat. Tassa taava taamatut oqallinnerup avataanut pisunut inituunerungaatsiarsimalerpoq tusarnerulersimagutsigillu qanoq kinguneqarpa? Tassami nalunngilarput Siumut immikkut ataatsimeersoqartussaasoq aamma siulittaasunngorniuttoqartussaasoq. Taanna soorunami tuilequtaralugu tamatta nalilersuivugut qanormita pissappat. Taamaattumik aalajangiisuulluinnassaaq taakku ataatsimiikkunik qanoq inerniliumaarnerat. Taanna sunniuteqarsinnaammat naalakkersuisooqatigiinnermut, Naalakkersuisut siulittaasuanut kiisalu aamma Inatsisartut siulittaasuanut. Uani Siumup iluani avissaartuunnerit inituuneruppata taamatut naalakkersuisooqatigiit iluanni qanoq kinguneqarsinnaava? Arlaannik kinguneqarsinnaavoq, imaat, qanoq oqassuunga, massakkorpiaq soorlu naalarnisutut ipput, tassa aasamut pisussat kikkut tamarmik utaqqivaat. Tassanngaanniit takoriartigu taava qanoq pisoqariataarsinnaanera. Nalunanngilaq tunngaviusumik allannguuteqarumaartoq aasap ingerlanerani ukiamut Inatsisartut katersuuteqqinnissaannut aamma sunniuteqangaatsiartumik. Qanoq ittuusinnaanera taanna apeqqutaaginnarpoq ataatsimeersuarnerup inernerani, kisianni avangunaqutaasimavoq, naak inuttut aamma Inatsisartunullu aamma pisinnaataagaluarlutik taamaattoq oqartussaaffimmini iluanni taamatut assortuinnaq pisimasoq uatsinnut tusarnaassallugu iluarpallaarsimanngilaq. Aqqaluk Lynge, qujanaq takkussinnaagavit. Allarluinnarmullu aalisarnermut inatsisissap allanngortinniarneqarneranut atatillugu Naalakkersuisut aalisartitseqatigiinnut aalisartunullu raajartassiissutimik taamatullu qaleralittassiissutimik uterteqqinneqarnissaat pilersaarutigaat. Naalakkersuisut qaleralinnik raajanillu pisassiissutinik ukiut tamaasa tunniussisarput. Pisassiissutit qanoq annertutigineri apeqqutaallutik aalisartuniit qularnaveeqqutitut atorneqartarput. Aalisartoq aningaaserivimmut aningaasanik atorniassaguni qaleralinnik raajanilluunniit pisassiissutitut pisimasani atorlugit aningaasanik atorniarsinnaavoq. Aningaasat taakku angallamut iluarsartuussinermut sulisut aningaasarsiaannut ilaalu ilanngullugit atugassatut atorsinnaalluni. Pisassiissutit qularnaveeqqutitut atorneqartarmata Naalakkersuisut qaleralittassiissutinik raajartassiissutinillu utertitsiniarnerat KNAPK-miit akerlilerneqarpoq. Raajarniartut massakkut iluatsikkiartulikassallutik taavalu aamma ukiorpassuarni immaqa nartaqqallisaartumik ingerlasimallutik taanna oqaaseq atorneqarsinnaappat. Maannakkut iluatsilikassallutik arsaarniarneqalernertik aammalu nutarterinermikkut ilaatigut aningaaserivinnik taarsigassarsinermik qularnaveeqqutigisimasat peerniarneqalermata ernumasorujussuupput. Qaleralinniarnerup raajarniarnerullu nunatta aningaasaqarniarneranut pingaaruteqarluinnartuummata aalisartut kisimik uani eqqugaanavianngitsut KNAPK sulisitsisullu pilersaarummut akerliunerminni tunngavilersuipput. Tassa kinguneqarsinnaavoq tassa pilersaarutaasut sualummik aamma pitsanngorsarniarnerit, aningaasalersueqqinniarnerillu ineriartortitsinerillu unitsinneqassapput. Tassa nalorninartumillu inissinneqarlutik. Taanna pinngitsoorani aalisartitseqatigiinneq soorunami kinguneqassooq kisianni aamma nunatta karsianut. Tassa taakkuupput massakkut ukiut kingulliit sualummik ingerlalluarneranut tunngaviupput aamma nunatta karsia aamma isaatitsilluarmat. Aalajangerniarneq raajarnianut qaleralinnianullu aningaasanik atorniarnissaannut ajornerulersitsisinnaasoq Grønlandsbankenimiit oqaatigineqarpoq. For nogens vedkommende kan det måske være, at det bliver lidt dyrere eller lidt vanskeligere. Allanullu ajorluinnalersitsisinnaavoq. Inuit ataasiakkaat qanoq atugaqarnersut soorunami apeqqutaalissaaq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse Qanoruumi marlunngormat pulaartigaarput. Ernumassuteqartut arlariusut takusinnaavarput. Tamannalu pillugu pilersaarutaasoq utertissaneraat aperineqarami ima akivoq. Pilersaaruteqarneq utertissanngilarput, aalisarnermut inatsit ukiamut naammassineqarluni Inatsisartuni qaqinneqarnissaa siunertaralugu sulisoqarpoq. Aamma uani ilaatigut aalisartut ilaasa ernumateqalernerat taanna soorunami paasissutissat avammut saqqummiussiunneqarnerat ilaatigut tunngaviuttuni ernumalersimassappat taanna uggornarpoq. Ilaatigut qaleralinniat assersuutigalugu qaleralinni kvote eqqunneqarnerat kingorna pisassiissutit 5 procenti pisassatut pigineqarsinnaapput, taakkua qularnanngitsutigineqartarput. Kisianni uani pisassanik uterartitsinermut tunngatillugu raajanullu allatut ajornartumik uterartitsinermut siunertaqarneq aqqutissatut siunertarineqartoq Inatsisartut misissuisitsereerneranni tunngaveqarpoq. Inatsisartullu taanna aalajangertussaassavaa aqqut taanna atussaneripput. Soormi taava isumassarsiatsialaava taanna una naalakkersuisuni pilersaarutigisarsi? Tassa naalakkersuisut aalisarnermut inatsit suliarineqarnerata kingorna ilaatigut avataasiorluni raajarniarnermi aammalu sinerissap qanittuani raajarniarnermi killigititaqarput pisassatut pigisinnaasat avataani 33,33, sinerissap qanittuani 15 procenti. Kisianni toqqaannanngitsumik pigineqalersimasut ataatsimut katikkaanni pigisat qummut killinganni sippuisimaneq taanna aallaavigalugu isumaqarpunga uterartitsisoqarpoq aalisartut tassuunakkut periarfissarissaanerulertussaasut. Karl-Kristian Kruse, uterfigeqqissuakkit. Qaleralinniaq Ilulissaneersoq pisassiissutinik pinermigut pisassiissutit qularnaveeqqutigalugit aningaaserivimmut aningaasarpassuarnik atorpoq. Naalakkersuisut pilersaarutigisaat tassalu pisassanik naalakkersuisunut utertitsiniarnerat taassuma akuerinngilluinnarpaa. Aajuna tassa angallatiga siorna oktoberimi Ilulissani tikippoq naammassilluni. Hans Otto Sandgreen ilitsoqqussaralugu aalisartuuvoq. Aajuna angallatiga siulleq. Siullermik angallatitaarpoq 33 fuusimik angitigisumik 21-nik ukioqarluni. Angallat una aningaaserivimmit taarsigassarsinermigut angallataatigilerpaa. Tassani pisassiissutit qularnaveeqqusiullugit. Naalakkersuisulli aalajangiiniarnerannut ernumavoq. Tassani aarlerigisorujuara, pissutigalugu pisassakka qularnaveeqqutigalugit nutaamik angallatitaarnikuugama nalituumik. Taamaammat aarlerigivara qanoq pisoqassanersoq piviusunngortinneqassappat naalakkersuisuninngaanniit. Una aalisariut 50 fuusimik angitigaaq. Hans Ottop aningaaserivillu isumaqatigiissutigaat aalisariut ukiuni tulliuttuni qulini akilersussagaa. Nalitupput. Qularnaveeqqutissaarunissanilu ernumassutigaa. Pisassanik qularnaveeqqusiisinnaajunnaarissaguma soorunami allanik aamma ujaarlertussaagami aamma imaassinnaavoq illugaluunniit aamma imaattoq. Tassa qularnaveeqqutigalugu imaattoq. Aquanut imusineq uunga suliarisarpaa. Hans Otto Sandgreen 2017-imut 195 tonsinik qaleralittassinneqarnikuuvoq. Uanilu sulisut sisamat arfinillillu akornanni amerlassusillit sulisorisarlugit. Soorunami aarlerinarnerpaaffissamini taakkua sulisukka aalajaattut angallat innuttaaffitsik annaariataarsinnaavaat eqquuteriataassappat pisassat. Tassa taamanna ila utertinniarneqarneri piviusunngussappata. Hans Otto Sandgreen sulisitsisut KNAPK-lu assigalugit apuussassaqarpoq. Ersarissumik oqassuunga uanga isumaqatiginngilara taamannak iliortoqarniarnera. Karl-Kristian Kruse, uani aalisartoq aalisariutaatilik takusarput ernumavoq. Ernumassutissaqarpa? Tassa soorunami uani aalisartut taamatut nutarterisimanerminni tunngatillugu ernumalersinneqarnera uggornarpoq. Tassa uani aalisarnerup aammalu aalisarnikkut ineriartorsimasut taakku illersorneqartussaapput aamma attanniarneqartussaapput, kisianni uani utertitsiinnavittuni utertitsisoqarsinnaanngilaq, Inatsisartut 96 aalisarnermut inatsit malillugu. Pisassanik uterartitsisoqassappat minnerpaamik ukiut tallimat siumut ilisimatitsissuteqarnikkut imaluunniit taakkununnga ukiut amerlanerit aallaavigalugu uterartitsisoqassapput. Kisianni uani oqallinnerup siunertarisaa tassaanerunikuuvoq raajat aallaavigalugu utertitsisoqarnissaanut uterartitsisoqarnissaanut aqqut misissortinneqarpoq. Aammalu taassuma malitsigisaanik qalerallit. Taamaammat uani massakkut siornanngitsumik oqartoqarsinnaanngilaq ilumut uterartitsineq pilerpoq imaluunniit uterartitsineq pissanngilaq. Kisianni Inatsisartut taanna aalajangertussaavat. Ilissi siunnerfigivarsi, uummalu aalisariutillip akiligassanik ukiut qulit akilersorniartussaavaat, pilersaarutissat malissagutsigu ukiut tallimat qaangiuppata taanna inatsit atuutilissooq. Taava tassa taamaalilluni bankimut nilersitsilertussaalluni. Nalornilersitsilinnginnissaq pingaaruteqannginnami. Tassami isumaqarpunga oqaloqatiginninnissaq taakkua maanna pisariaqartut takutikkaa aalisartunut siunertaq qanoq innerat aamma ilaatigut ernumalersitsisimanermut tunngaveqartumik kattuffiit qisuariaqattaarnerat maanna aallartippoq. Kisianni inuiaqatigiit pigisaat taasinermut uterartitseriaqarnermut tunngaviit qummut killeqarput tamarmik pigisassat. Ilaatigut utertitsiniarnermut aallaavittut atorneqarsinnaasut tassaapput toqqaannanngitsumik pigineqalersimasut. Inatsit malillugu sinerissap qanittuani qaleriniarnermi 5 procentiuvoq, raajarniarnermi 15 procentiuvoq, avataasiornermi 33,33. Taakku saniatigut selskabit angisuut piginnikkiartuinnalersimanerat inuiaqatigiinni aalisartunut utertinnisaanut aqqutit atuallanniarneqarneranni isumaqarpunga sulinermi aalisartut peqatigalugit innarlinnginnissaat anguniarlugu oqaloqatigisassaagut, taamaammat massakkut kisianni uani una aalisariutaatilik naapitarput ernumassuteqarpoq imaassinnaasoq illuni qularnaveeqqusiullugu taamatut attartortariaqalersoq. Taamaattoq pinngitsoortinniarlugit qanoq iliuuseqarpisi? Tassa isumaqarpunga oqarnittut siornanngilluni ernumalersitsineri ingerlalernerat kattuffiit taamatut suli inatsisissamilluunniit qaqitsinissaq sioqqullugu ingerlatilernerat ilaatigut immaqa tunngaveqarpoq selskabit angisuut aalisarnermut pulaqqanerisa kingunerannik ernumalersimanermik taama nipeqartoqalerpoq, kisianni tamakku angallatit qaleraliarniallit nutaat eqqorniarneqarneranni suliaqanngilagut, taanna erseqqissartariaqarpoq. Kisianni taava qanoq iliorniarpisi taamaattut pinngitsoortinniarlugit nalornilersitsisut? Tassa oqarnittut aalisartut aammalu kattuffiit oqaloqatigineqarnerat aallartittussaassooq, inatsisissatut suliaq missingiut naammassippat, tassanilu siunertut ilagivaat Inatsisartut suliakkiutaa misissorneqassasoq utertinneqarpata inuiaqatigiinnut qanoq kinguneqassappat, taakku naammassineqarnikuupput, taava inatsit suliarineqarnerani isumaqarpunga taakkua Inatsisartut aalajangerumaaraat kingorna. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq. Nunarput kangerluppassuaqarmat sumiiffiit ilaanni illoqarfimmiit illoqarfimmut angallammik angaliniaraanni uiarterisoqangaatsiartariaqartarpoq. Imaatigullu aqqutit naannerulersinniarlugit isumannaannerulersinniarlugillu Naalakkersuisut ikerasaliarineqarsinnaasunik suliniuteqassasut Inatsisartuniit suliakkerneqarput. Tamannalumi imaatigut angalasartut ilaasa pisariaqarluinnarnerarpaat. Anda Jakobsen Nukissiorfinni suliffeqarami Qaqortumiit Aapilittoq tikillugu sulinerminut atatillugu angalasaqattaartarpoq. Qaqortup alluutipaatalu akornanni Itilliarsuup ikerasaliarineqarnissaannik kissaasaqartut ilagaat. Tikorsutuakkaat aqqutissaqalissooq, ornitassat qanillissapput, orsussamik sipaalissapput. Tassa tamakku pissutigalugit sipikkinni immaqa inissanngikkaluarpoq. Qaqortumiit alluutipaanut angallammik 50 kilometerit missaannik isorartussuseqarpoq. Aqqutaanik ikerasaliarineqarsinnaasoq Itilliarsuk ikerasaliarineqartuuppat aqqut 19 kilometerit missaannik naanerulissagaluarpoq. Ikerasaliarineqarnissaa Inatsisartunut ilaasortap Inatsisartuni oqaluuserisassanngortippaa. Tassa Kujataani Qaqortup eqqaani angallanneq imarluttarnera sikorsuaqartarneralu pissutigalugu ilungersunartarpoq ukiup ilarujussuani. Taamaammat Itilliarsuup ikerasaliarineqarnissaa Inatsisartuni oqaluuserisassanngortippaa. Taava assersuutigalugu Itilliarsummi ikerasaliortoqartuuppat Naertalimminngaanniit Qaqortumut aqqut 19 kilometer missaani sivikillissagaluarpoq, taavalu imaq atoruminarnerujussuaq imarlutsillugu aamma sikorsuaqartillugu atoruminarnerujussuaq ammassagaluarluni. Itilliarsuup ikerasaliarineqarnissaanik Kelly Berthelsenip siunnersuutaa Inatsisartuni oqaluuserineqarmat nunatsinni ikerasaliarineqarsinnaasut amerlammata misissuiffigineqarnissaanik Naalakkersuisut suliniuteqassasut inerniliunneqarpoq. Toqqaannartumik oqaluttut. Tamannalu Kelly Berthelsenip naammagisimaarnerarpaa. Alloriarneq isigaara aamma soorunami nalunngilara nunat sinnerani itillinnguit allallu assingusunik amerlammata taava nunatsinni sumiikkaluarpalluunniit ilisaataasoortilluni soorunami kujataamiut uanga nammineriuppunga Itilliarsuk siulliutinneqartumi ilaa imaartoq. Kujataanilumi imaatigut angalajumatuut ilaat aamma taamak isumaqarpoq. Ajorinngilara tassa sipikkinaappunga ornittakkagut qaninnerakasinngussagamik suliarteraangat ungasialaartarami ingattami sila ajilaartillugu. Taama sipittuuguni tassa ajissanngikkaluaqaaq. Naalakkersuisut nunatsinni ikerasaliarineqarsinnaasunik misissuinissaannik Inatsisartut suliakkiipput. Tamatumani aamma avatangiisinut sunniutaasussat aappaagumut misissuiffigineqassallutik. Allarluinnarmullu kinaassuserput inuiaqatigiittullu assigiinngissuserput inissaqartitsigit. Isiginnaagassiaq nipilersornertalik pissanganartuliaq qaammatip ernera ilaatigut taama oqariartuuteqarpoq. Taannakatuami juunip aappaani takuteqqaarneqarpoq. Isiginnaagassiamilu erinniortoq, taalliortoq oqaluttualiortorlu naapipparput. Isiginnaartitsiffissap angissusissaa. Maani isiginnaartitsisarfimmi isiginnaagassiaq qaammatip ernera takuteqqaarneqassaaq. Isiginnaartitsissusiaq Joaka Lyberthip erinniai taallialu aallaavigalugit isiginnaagassiaavoq. Isiginnaagassiami pingaarnertut inuttaasoq Pavia aanakkumini peroriartorsimasoq takorluugaqarpoq. Takorluukkani piviusunngorterusutani qallunaatut atorfeqalerluni qaffasissorsuarmik taakkunatut ilinniagaqarluni Danmarkimi ilinniariartoraluarluni taava ajornartorsiutinik naapitsinini pissutigalugu nakkaakkiartorluni toquinnarusululernissamini imaattortoq eqqarsalersoq. Joakap 1983-imi saqqummersitaa oqaluttuat aallaavigalugu qaammatip ernera sanaajuvoq. Taanna saqqummersitaa nunatta ineriartorneranut attuumassuteqartuulluni. Kinguaariit kingulliit nutarterinerujussuup kingornatigut 60-ikkunni 70-ikkunni alliartortut inuiaqatigiinnut pissutsit taamanikkut qallunaanngorsaanerup nalaani taavalu kingusinnerusukkut namminersuleriartulernitsinni aamma kalaalinngorsaanerup tungaanut inuiaqatigiinni kulturikkut oqaatsitigullu assigiinngitsutigut aporaaffiit. Ilinniarnertuunngorniat uku qaammatip ernera ippassaq matoqqasumik takutinneqarmat isiginnaariarput. Atuarnerup tungaatigut aamma assorujussuaq pissarsiaqarfigivara. Aamma pineqarami Qallunaat Nunaannut atuariartorluni sorujussuarmilluunniit angusaqarsinnaasutaalluni. Isiginnaagassiarlu takoreerlugu inuiattut nukittusariaqartugut aamma paasineqarluni. Sapinngilagut ingerlariaqqinnissamut soorlu qamuuna ila. Ingerlariaqqinnissamut sapinngilagut sunulluunniit. Nipilersuutit allanngorneri naalisarneri qanoq issappat? Joaka Lyberth isiginnaartitsinermi nammineq appisimaaqataassanngilaq. Isiginnaartitsissusiarli kinaassutsimik akuerinnittoqartariaqarneranik aamma inuiaqatigiittut assigiinngissuteqarsinnaanerup akuerinissaanik oqariartuuteqarpoq. Aammali inuiaqatigiittut ataqatigiinnissaq, inuiaqatigiittut tapersersoqatigiinnissaq, kulturimik pingaartitsinissaq, oqaatsinik pingaartitsinissaq, ingerlariaqqinnissarlu kisianni aamma allaassuteqartut allaassutaat ataqqillugu. Isiginnaagassiaq qaammatip ernera Sisimiuni, Uummannami, Ilulissani, Narsami, Qaqortumi aamma Tasiilami juunip ingerlanerani takutinneqassaaq. Aasaq seqinnarik kialaarlugu ungasikkunnaarput. Aammali imaalioruma paaseriissagunarpat suut pinerikka. Ukioq mannami aputeqangaatsiarsimanera peqqutaalluni ippernat amerlanerussaneranik ippernanik ilisimatooq nunatsinneeqqammersoq ilimasaarivoq. Kiisami aasariartulermat maani Nuummi Matasimi ippernaarsaatit pisiarineqarsinnaaleqqammerput. Ukioq mannami atorfissaqartissaqaagut ippeqilaavissorniarunarpugummi. Finding a really high number of Ippernat eqisaavi amerlasuut nassaaraagut. Uumassusilerinermut ippernanullu ilisimatooq qanittumi Kangerlussuarmiippoq. Ippernallu eqisaavi amerlaqisut aaku siumugaat. Ukioq manna apingaatsiarnerata kingorna nuna masarsuuvoq taseqangaatsiarlunilu. Taakkuuppullu ippernat eqisaavisa amerliartorfigisartagaat. Tatsiniillu silaannarmut teqqaliivissangatinneqarput. We're expecting to see pretty high numbers emerging. Sapaatip akunneri arlalialunnguit qaangiuppata amerlasoorpassuarnik takusaqarsinnaalereernissarput naatsorsuutigaarput. Uagut inuit ippeqinissarput qularnanngilaq. Ippernalli allanut piisaarutaassapput. They are an important food source for Timmiaqqat sullerngillu soorlu aasiaat nerisaanut sunniutaasinnaassaaq. Taamaattumik taakku aasaq manna nerisassaqarluarnerunissaat ilimagaarput. Uumasut allat nerisassaqassagalugit ippernat tuttunut puullaaqatitsisinnaassapput. So for caribou that are just being born this year, they may be Tuttut ukioq manna piaqqiarineqartussat ippernaqartorujussuarmi piaqqiarineqassapput, taamaattumillu tuttut uippakajaarnerannik kinguneqarsinnaavoq. Uagulli uippakajaarpallaassanngikkuttaaq ukua B-vitamiinit misilinneqarsinnaapput. Ippernaq nuannaarneq ajoramikkit tikki, timitta tigusaramikkit B-vitamin thiaminimik atilik. Taava taamaasilluni ippernaq eqiagisaramik minnissartik. Taava taamaasillutik ilaasa aallartiaartarpaat atugaralugit. Inummiilli inummut ippeqisarnigut assigiinneq ajorput. Oqartoqarniartarporli ippernat tassaasut aasap alianaaqutinngui. Taamaannerpormi ippernat eqqaneraluttuat. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut knr.gl-imi malinnaavigiuaannarsinnaavasi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.